Kab mob sib ci, kas cees kis lis vas noom nais theb noom nais thiam hom kaij xi fi lis xwb las loo khaum. Yog koj mus tau tus kab mob li no los uas yog koj muaj cov a kas ntxiv li hnov tso zis, hnov kub kub ntsim ntsim ntxais ntxais los yog tias koj xas kej pom hais tias muaj pob liab pob tshwm pob rau ntawm koj qhov chaw mos los yog hais tias muaj tej tug yuav ua rau koj muaj cov a kas ua rau koj tej nqaij hnov nkag nkag li hmob qaib nkag los mus rau hnov nqaij laim laim, hnov nqaij chua chua. Ho tej tug kuj yuav muaj tshwm cov pob zoo ib yam li ib qaib rau ntawm koj qhov chaw mos, los yog muaj tej tug kuj tseem xab dees tus a kas txawv thiab tsim txom tha la mas rau koj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg yog koj mus ntsib tau tus kab mob zoo li kuv hais tas los no, uas yog tus kab mob sib ci los ntawm kev ua nkauj nraug li no, koj tsis txhob rawm maj tag kis cia siab los yog tias koj twb kho kho ntau ntau qhov chaw, kho ntau ntau yam tshuaj tej lawm los tsis haum no los koj tsis txhob rawm maj tag kis cia siab. Xws li kuv kuj muaj cov tshuaj uas yuav los neb nam rau koj no. Xws li cov tshuaj ntawm no kuj yog ib co tshuaj uas tau maj tab tham zoo heev. Peb keev muab kho tau coob leej ntau tus uas lawv zoo dim tau ntawm tus kab mob sib ci los ntawm kev ua nkauj nraug li no lawm. Yog li ntawd tus tshuaj ntawm no nws kuj muaj xws li muaj ob yam. Xws li ib yam no nws yog tshuaj luam na yom, tshuaj luam ces nws yuav muaj ntau ntau hom thiab los mus noj sib tim ua ke. Cov tshuaj luam yuav ua nab thij los mus tua cov xwb phaj nyaj nyob rau hauv koj lub nrog cev na yom. Ho cov tshuaj ib taub ntawm no yog ib taub tshuaj ntsuab. Taub tshuaj ntsuab no yog ib taub uas yuav los mus pab txhawb rau koj cov ntshav dawb kom koj cov ntshav dawb muaj zog thiab nws yuav mus pab rau koj lub nrog cev kom nws fwb fus tau cov xeus uas nws raug tham lais los ntawm cov kab mob ntawd na yom, cov xeus ntshav liab ntshav dawb ntawd na yom. Ces ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg uas koj xav tau cov dej cov tshuaj los mus kho koj tus kheej, los mus pab kom koj dim tau ntawm koj tus kab mob no los koj tsis txhob ua siab deb. Kav tsij hu xov tooj tuaj rau tus npawb xov tooj uas koj pom nyob rau ntawm nab co ntawm no los yog tias tus npawb xov tooj 02058598751 los yog tus taab tob 03056667576. Yog li ntawd kuv lus los ntsib nej sawv daws tsuas muaj li no xwb, mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.